one of the best X-ray machines in Africa. They destroyed it. And when you go for X-ray, they refer you to somewhere else, which I will not name, for X-ray, and then you, at a cost, and then you pay. When we have provided everything. I provided 12 dialysis machines for those who have kidney problems, who require dialysis. It was very expensive. They go across to Senegal. It's very expensive. And this is something you have to do every week. And I provided, I told you I wanted as many as the hospital would need. They said they needed four. I said, no, four is not enough. We put additional four to make it eight. I sent four to the AFPRC hospital. I wanted to send another four to Sulayman Junkung Hospital. They told me that they don't have the expertise there. Fair enough. Now, you will be shocked to know that out of the 12 that have been provided, only two were working. And they give you the impression that these equipments are very expensive. I was shocked when I went to Taiwan and I asked. They told me it costs less than $10,000. I said, what? Dr. Mbow can bear witness. There and then I used all my money and bought that number. And we also bought again. We also bought an oxygen plant, which would have been so not only sufficient, but the Edward Francis Small Teaching Hospital would have been the main supplier of oxygen to all the hospitals and health centers in this country. Guess what? After 1 month, they say it has a problem. The oxygen tanks are nowhere to be found. And what I also cannot understand is, you tell me that the equipment has broken down, only to go there and ask for the equipment, it's nowhere to be found. There was complete mayhem at the hospital, which is unacceptable. It led to the sacking of some ministers. But I think people at the Edward Francis Small Teaching Hospital, they didn't get the message. So I decided to bring it under my purview. But not only that, also to staff it with people that are ready to work. And then when the Syrians came, there was a lot of resistance. And I made it very clear to the Syrians. Don't give me names. I will know those who are behind it. But warn them that if the president decides to send anybody to jail, you cannot intervene. And you should not intervene. Some cooperated, there were a lot of resistance. Can you imagine the hospital's management spending 20,000 dalasi for coffee break during a meeting, and just 5,000 dalasis to provide something for a patient who is undergoing surgery? They don't have. There was a time that even the testing tubes, they call them, for pregnant women was not even available. You go there, they tell you to refer you to a pharmacy. When you go, you find it there. And before, during the time of Dr. Gassama, I took him to Egypt and another country. And I spoke to the president of Egypt then, President Mubarak, who is a good friend of the Gambia, who is a good friend of mine, irrespective of what position he is in. He said, "Don't worry, I will send you to the pharmaceutical companies. You visit their facilities, and whatever you agree with them, we will implement that." I told him, "No. I will go and check their product, and we will take samples and test them. Give them to the WHO to test and see if they are of WHO standard. And if the answer is affirmative, I don't want to deal with the the companies themselves. Because if there's a problem, if we pay and they fail to deliver, it will be very difficult for us to retrieve our money. So now what we want to do is sign with the Egyptian government, Ministry of Health, all our agreements with the pharmaceutical companies. We sign that agreement, it is government to government. So if a pharmaceutical company misbehaves, you deal with it. He said, "Whatever you want, that's what I will do." So we signed, and I said, okay, there's a lot of pilfering of drugs. That's one thing I want done. To put in a mark that you know that unless you are told what it is, where it is, you will not know. So that if the medicine is stolen and sent to a pharmacy, Dr. Gassama can go and stand at the pharmacy and say, "This is from government company." This was going on, I thought, up to now, only to realize last year that it has been discontinued. And I regret why I didn't send that particular minister to jail instead of, but then he had long gone. Can you imagine? I want a healthy country. And if you have a healthy country, it's a wealthy country. And somebody wants to line his or her pockets at the detriment of sick people, I am not going to tolerate that. So, I was shocked. Now, most of the equipment at the Edward Francis Small Teaching Hospital, I say were obsolete. He said, okay, not only will I bring doctors, but I'll also bring biomedical engineers. Guess what? They found brand new machines, equipment that are vital for surgery and other things that can be found in any high-class hospital, lying in a store, gathering dust. And then I got word that they wanted to sell it, but the buyer. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bakindiki UDP Forum. N na forumoo la membasoolu bee kontoŋ, moo be daa wo daa, n na kontoŋ ɲimmaa bee. A keta faamoo ti, bari bituŋ a maŋ ke ɲinoo ti. Kuwolu le be siyaariŋ aniŋ bulumutoo fanaŋ keeɲaa ɲiŋ kamma, but alhamdulillah, n be kayiroo kono le, n ka audiolu fanaŋ lamoyi le. Moo be daa wo daa, n na kontoŋ ɲimmaa baalu bee. N jikita ko feŋ wo feŋ be ɲiŋ forumoo kono, ali bee be kayiri kono le, moo te tana kono kodi. Yo, Alamaa Ala ye kayiroo jiidi, moo be daa wo daa, Alamaa Ala ye kayiroo jiidi. Bari diyaamoo siyaata bankoo kaŋ. Coocoo siyaata bankoo kaŋ. I taata daa wo daa, diyaamoo le mu doroŋ, diyaamoo le mu doroŋ. Diyaamoo siyaata bankoo kaŋ ne. I buka naa kuwolu le faŋ faham faŋ, miŋ faŋo be taama kaŋ bankoo kaŋ. Biriŋ Adama Barrow i ko ate le winta. Nte de m maŋ laa wo la. Anduŋ nte be patiyo miŋ to, ntolu ko m maŋ laa Adama Barrow la winoo la. Anduŋ nte fanaŋ ye a miira de, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i mu hakkilimaa ti, i ka korosiroo ɲiŋ ke. I be a tara la ko moolu minnu ko Adama Barrow maŋ win, i be a tara la ko boloo be boloo kono. Daliila dantaŋ. Kaatu niŋ a tara Adama Barrow ko ate le winta, miŋ ye a loŋ ko winɲaa miŋ ye a loŋ ko biriŋ Ala ye Gambia bankoo daa, karte fayi nene maŋ ke Gambia bankoo kaŋ miŋ nene wo gaɲee siifaa ɲiŋ soto. Saayiŋ ali n na n faŋ ɲininkaa ɲiŋ pointoo ɲiŋ to baŋ. Moolu minnu ko Adama Barrow ko ate le winta, moolu minnu ye karte ɲiŋ faa a ye. Coocoo miŋ be Adama Barrow kaŋ bii, coocoo miŋ be a la mansakundaa kaŋ bii, a semboo wara baata le. A maŋ possible, a te possible noo la fanaŋ, ate ye wini, saayiŋ dunta saŋo la kari konontonjaŋo kono, walla kari 10jaŋo kono. Bari kari 10jaŋo daa niŋ m maŋ mistake. Ɲiŋ coocoo miŋ bee be bankoo ɲiŋ kaŋ, ate ko a winta, moolu miŋ ye ate wini, wo moolu le muŋ na i buka finti i naa ye a defense? Wo le nte jaakali, number one. Number two, coocoo miŋ be bankoo kaŋ de, nte la miiroo ɲiŋ to, hani ɲaa meŋ bankoo diŋolu ɲanta solution kendoo juubee la, bari niŋ wo nte, a te possible noo la moolu ye a fo ye na ɲiŋ sanji luuloo ti, Adama Barrow ɲiŋ sanji luuloo timmandi ɲiŋ coocoo niŋ ɲiŋ diyaamoo kono. A maŋ possible. A maŋ possible. Kuwolu bee le be dundiŋ ɲoo kono, i buka a loŋ i be miŋ mansakundaa wo nte. Kaatu kununŋ Adama Barrow faŋo ye kumakaŋo doolu faŋo fo. Nte faŋo ye a miira fo, kayitoo ɲiŋ ɲaamariyaa sikeyaa diyaata le le, ate be a karaŋ kaŋ, bari a maŋ a understand. Haa. Ate be kayitoo karaŋ kaŋ ne de. Bari kayitoo faŋo miŋ kono exactly, miŋ ne be kayitoo kono, a maŋ a understand. Haa. Kaatu moo 66, wo ye faa bankoo miŋ kaŋ. I faata ɲaadii, ali ŋa woto ɲininkaa. Muŋ ne sunta fo i faata? Wo booroolu dunta ɲaadii le? I dunta niŋ bundaa jumaa le la? Jumaa le lansiinoo sikeyaa dii wo moolu la fo wo moolu ye booroo dundi? Biriŋ i ye booroo dundi, muŋ ne ye a tinna atelu fanaŋ maŋ taa, ali ye wo booroo ɲiŋ taa, ali ye a kisikisi fo ɲiŋ booroo duŋ, a sahayaata pour moo ye a miŋ baŋ wala fo a maŋ sahayaa? Bari ntolu la bankoo ɲiŋ kaŋ, i ka a fo le komi ɲaatonkoolu faŋo maŋ tara jee. Billahi. I ka a miira komi ɲaatonkoo faŋo, wolu faŋo maŋ tara Gambia. Kuwolu bee le be dundiŋ ɲoo kono, i buka miŋ faŋo understand. Booroo be bo la banta la bankoo kaŋ ɲaadii, wo ye duŋ Gambia bankoo kaŋ? Mansakundaa maŋ a korosi noo, ka a juubee ɲiŋ booroo ɲiŋ de, a jarita le moolu ye a miŋ baŋ, walla fo a maŋ jari? Walla niŋ i ye a miŋ fo a si i toora noo, walla fo a te i toora noo la? Ntolu la mansakundaa maŋ ɲiŋ loŋ. Bari, haa, Gambiyanolu de, n si Ala tentu bari ntolu maŋ mantaa beŋ. Haa, n na faŋ je miŋ kono kay, n si Ala tentu a fe, n si Ala tentu wo la de, bari ntolu maŋ mantaa beŋ. Haa, Ala la, a la kiitiyo de. Joŋ maŋ kuu noo wo to. I ka a muta wo le ɲaama i ye duniyaa la. I ye Ala tentu a kaŋ. Bari maadaama Adama Barrow, wo le be Gambia bankoo ɲaatonkayaa kaŋ. A sembeta moo la, a feereta moo la, ɲiŋ coocoo miŋ be bankoo kaŋ, wo ye stop. Maadaama Adama Barrow wo le be bankoo ɲaatonkayaa kaŋ, a feere maŋ tara jee, solution maŋ tara jee, miŋ si kuwolu tembendi noo Gambia bankoo kaŋ. A maŋ possible, a maŋ possible, moo kana wo miira faŋ. Kuwolu bee be dundiŋ ɲoo kono ntolu la bankoo kaŋ. Nte nene maŋ a je faŋ, nene maŋ a je. Banku diŋo, i ye bondi i la bankoo kaŋ, i ye taa banta la bankoo kaŋ, i be duŋ na i la bankoo kaŋ, i ka a joo, i la bankoo kaŋ, ka duŋ i la bankoo kaŋ, i ka wo fanaŋ joo. Nene maŋ a je. Nene be a je hani siiɲaa kiliŋ, hani dulaa kiliŋ. Bari président ka finti ka a fo moolu ye ko, n be ɲiŋ ke kaŋ ne pour ka bankoo taa ka a develop. Ali a juubee, airport juubee. Moo wo moo bii, niŋ i bota Gambia bankoo kaŋ, i taata banta la bankoo ɲiŋ kaŋ, niŋ i be duŋ na, dolaaroo 20 i be wo le joo la. Niŋ i be finti la faŋ, dolaaroo 20 i be wo le joo la. Nte nene maŋ a je dinkiraa to. Nene maŋ a je dinkiraa to. Nene maŋ a moyi news to. Nene maŋ a je safeeriŋ newspaper fanaŋ to. Banku diŋo ye finti i la bankoo kaŋ. Niŋ i be finti la bankoo kaŋ, i ye kodoo joo. Niŋ i be duŋ na i la bankoo kaŋ, i ye kodoo joo. Niŋ Ala maŋ mantaa beŋ, niŋ i be duŋ na i la koridaa faŋo kaŋ, i be kodoo faŋo joo la. Bari Alamaa Ala ye n maakoyi, a ye n so mantaa beŋo la bankoo kaŋ. Coocoo siyaata baake, diyaamoo siyaata baake, kuwolu siyaata i maŋ ke kiliŋ ti. Bari ɲiŋ coocoo muumelaa bee kewo, nte la miiroo ye miŋ dii n na, Gambia de, Alamaa Ala ye n maakoyi n na ɲaatonka kendoo naa soto. Alamaa Ala ye n maakoyi n na ɲaatonkoo soto miŋ ye a loŋ ko a fahamuta le, anduŋ ate fanaŋ laata a faŋ na ko alhamdulillah, a fahamuta le. Alamaa Ala ye n so wo ɲaatonkoo la. Alamaa Ala ye n so ɲaatonkoo la miŋ ye a loŋ ko a be tara la ka loo banku diŋolu ye ka i niolu tanka suutoo aniŋ tiloo. Kaatu Adama Barrow wo nte. A daliiloo be n bulu miŋ ye a loŋ ko m maŋ a tuumi, a seneyaata le seti. Ntolu la lopitaanoo moo jamaa i ka a fo niŋ i taata jee i buka booroo soto jee, niŋ i taata jee i ka kayiti kuntindiŋolu safee, i ye coodiroo ke, i ye a fo i ye taa pharmacie, i ye taa booroo saŋ jee. A be seneyaariŋ ne seti. Last month, n bota karoo miŋ kono, September karoo kono, Adama Barrow ye a baamaa bondi Gambia bankoo kaŋ, a samba Turkey, a taata jaaraloo ke jee. Ali a juubee, a taata jaaraloo miŋ ke Turkey, a jikita ko wo la jaata kendeyaa bundaa ɲiŋ a beteyaata le, a laata le, a trust le, wo le ye a tinna a faŋo baamaa bondi Gambia bankoo kaŋ, a ye a samba Turkey, a taata a baamaa jaara jee. N ka ɲiŋ miŋ fo, feŋ wo feŋ ye sikoo soto jee, i kana laa n na kumakaŋo la. Niŋ i ye baadiŋ soto airport ɲiŋ to, ɲininkaari ke jee baŋ fo ɲiŋ n ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, fo a sotota baŋ fo a maŋ soto. Adama Barrow ye a baamaa bondi Gambia bankoo kaŋ ne, last month, September karoo ɲiŋ kono, a ye a baamaa bondi Gambia la, a ye a samba Turkey, a taata jaaraloo ke jee. Haa, moo wo moo ye sikoo soto ɲiŋ kuwo ɲiŋ to doroŋ, niŋ i ye baadiŋo soto airport, Gambia International Airport, airport wo ɲiŋ, i ye ɲininkaaroo ke jee fo ɲiŋ kuwo duŋ tooɲaa le mu walla fo tooɲaa nte. Last month, m bota karoo miŋ kono, September karoo kono. Wo ye a tandi ko ntolu la jaata kendeyaa bundaa ɲiŋ, jaarali kende le maŋ tara jee, bari ɲiŋ bee kewo. Electionoo taata ɲaamiŋ, wo le ye a tinna Adama Barrow fanaŋ maŋ bankudiŋolu faale. Kaatu Adama Barrow ye a loŋ ko tooɲaa, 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 tooɲaa be daa wo daa, ate niŋ Ala teemoo, ate maŋ electionoo ɲiŋ wini sartoo kono. A ye electionoo ɲiŋ wini tapaleeyaa ɲiŋ ne kono, aniŋ kalabanteyaa ɲiŋ kono, aniŋ moo doolu la konnanteyaa soto moo doolu ye. Ate ye electionoo ɲiŋ wini wo le kono. Haa. A ye electionoo ɲiŋ wini ne kalabante minnu ye a maakoyi, aniŋ tapaleyaa siloolu la, aniŋ moo doolu ye konnanteyaa soto moo doolu ye, ate ye electionoo ɲiŋ wini wo siloo ɲiŋ na, wo le ye a tinna Adama Barrow maŋ bankudiŋolu faale. Bii a juubee, Gambia diŋolu ka daaniroo ke le komiŋ i faŋo buka a faham noo. I ka moo je le miŋ ye a loŋ ko a maŋ i loŋ fereŋ, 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 fereŋ. A be woosii le. A be woosii le. Feŋ te, miŋ ne mu, a bataariŋ ne. So i te a maarii blame noo la, fo a si daaniroo ɲiŋ ke. Fo a si daaniroo, kuwolu bee le be koleyaariŋ bankoo kaŋ. Ntelu maŋ tara jee, bari miŋ, a maŋ kumpa. A maŋ kumpa. Batu Alamaa Ala ye n maakoyi. A ye n so mantaa beŋo la. A ye n so falindiri ɲimmaa la. A ye n so ɲaatonka kendoo la. A ye n so ɲaatonkoo la miŋ ye a loŋ ko a be tara la looriŋ bankudiŋolu ye, ka a je ko bankudiŋolu fuwaareyaa be talaa noo la ɲaamiŋ, i la baluuɲaa be yiriwaa noo la ɲaamiŋ. Alamaa Ala ye n so ɲaatonka kendoo la, miŋ be paree la ka tiliŋo taamandi, miŋ be paree la ka corruptionoo taa ka a kele Gambia bankoo kaŋ. Bii Gambia kuuraŋ saba wo le bi jee. Kuuraŋ foloo, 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 Gambia be suulariŋ competent leader la Gambia bankoo kaŋ. Gambia be suulariŋ ɲaatonka kendoo la, ɲaatonka soobee, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a fahamuta beteke, a ye kuwolu bo noo ɲoto, Gambia be suulariŋ wo le la. Fulanjaŋ, Gambia be suulariŋ moo feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko wo ɲaatonkoo be paree le ka tookuyaa taa, ka a je ko bankoo diŋolu la naafuloo ɲiŋ kana duŋ kalabanteyaa kono. Haa, moo dantaŋ diŋ, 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 wolu le be koleyaa la kaŋ, moo miliyoŋ kiliŋ aniŋ wuli keme jamaa kaŋ daal. Moo dantaŋ diŋ. Ali a juubee, Bakar Baaji la kuwo juubee. Bakar Baaji la musoo be laa la buŋ kono. A la musoo maŋ taa daa wo daa. Gambia la kodoo, 170,000 dalasis. Bakar Baaji ye a la musoo taa, a ye a juu a la. A ko miŋ ne mu a la musoo la padeemoo. Ali ye ɲiŋ juubee. Alamaa Ala ye n so mantaa beŋo. Moo be daa wo daa, n na ali kontoŋ, a keta faamoo ti. N ko n fanaŋ si finti naŋ ka moolu kontoŋ, ka moolu tentu. Bari kuwolu be siyaariŋ baake. Kuwolu be siyaariŋ baake, baake, baake. A taata naata, Alamaa Ala ye Gambia diŋolu bee maakoyi. Ala ye n so mantaa beŋo la n na bankoo kaŋ. A ye kayiroo jiidi jee aniŋ mantaa beŋo. A ye Gambiyanolu so ɲaatonka kendoo la. Ala ye falindiri ɲimmaa sawa naŋ bankoo kaŋ, a tariyaata ɲaamiŋ, tarafat aynan. Moo be daa wo daa, n na ali kontoŋ.